Աստծոյ շնորհքը։ Երբ փորձութիւնները մեծ են, մի կարծեր, որ Աստծոյ շնորհքը չի կրնար քեզի օգնել։ Եւ երբ հանգիստ ես, մի կարծեր, թէ Աստծոյ շնորհքին պէտք չունիս։ Աւելի լաւ է փորձութիւններու մէջ ըլլաս եւ Աստծոյ շնորհքին ապաւինիս, քան փորձութիւններէ զերծ ըլլաս եւ Աստծոյ շնորհքին կարիքը չզգաս։